Каб трапіць на баль і адчуваць сябе камфортна, аднаго жадання малавата. Таму месяц-другі патэнцыяльныя танцоры стараюцца не прапускаць рэпетыцыі, знаёмяцца з правіламі этыкету, гэтак жа, як Наташа Растова, прадумваюць свае уборы і прычоскі. Але без хвалявання не бывае. Баль – гэта ўсё-такі баль. Сначала, когда мы сюда пришли, было очень страшно и страшно было, потому что у нас не получалось с первого раза. Ну, конечно, ни у кого с первого раза не получится, это естественно. Вот. Волновались, конечно, и сейчас волнуемся, потому что для нас обоих это первый бал. Мы танцевали только современные танцы, поэтому как-то волнений больше. Все-таки только современные танцевали, а тут бальные танцуем. А паколькі мерапрыемства адно з першых прысвечанае юбілею горада, то арганізатары запрасілі ўсіх у літаратурна-мастацкае падарожжа, падмацаваўшы яго экскурсам у танцавальную культуру нашага краю і узгадаўшы знакавыя постаці палітыкаў, паэтаў, музыкантаў, чые лёсы і творчасць судакраналіся з маладзечаншчынай. У перапынках паміж танцамі моладзь паказвае і свае таленты, чытаюць вершы, спяваюць, выконваюць кампазіцыі на розных музычных інструментах. Нават прэм'еру песні падрыхтавалі. Родились стихи, но они, в принципе, о разлуке, о том, как мы живем со своими любимыми на расстоянии и ждем их. Вот я написал стихи и познакомился с прекрасным композитором Кудрявцевым Андреем. Вот, предложил ему посмотреть эти стихи, и он написал замечательную музыку, и вот так родилась наша песня. Я всегда стремлюсь, если сочиняю что-то для голоса и фортепиано, так, чтобы музыка полностью отражала текст в каждый данный момент. Поэтому, когда я Валерий сыграл, он сказал, я даже не ожидал, что это так воплощает и смысл текста именно таким образом, как нужно. Анастасия наша прекрасно исполняет эту песню. Вот она у нас выпускница 10-й гимназии, прекрасная певица и очень-очень осознанно, осмысленно и талантливо исполнит наше творчество, которое мы создали. На балі пануе своеасаблівая атмасфера, якую стварае і вызначаны этыкет, і адносіны ў пары, і нябачная воку, але адчувальная аура лёгкасці і набліжэння вясны. Танец, хоць класічны венскі вальс, хоць мазурка з багемскай полькай, гэта не толькі тэхніка. У танцы раскрываюцца многія грані характару. З адным партнёрам цяжка трапіць у рытм, з іншым усё атрымліваецца з першых крокаў. З танца пачынаюцца дружбы, знаёмствы, якія падтрымліваюцца потым нярэдка і пасля балю. У жыцці такой рамантыкі не стае, таму і дэбютанты, і прафесіяналы, хоць раз трапіўшы на баль, даюць сабе слова праз год завітаць сюды яшчэ раз. Приходилось, конечно же, мне бывать и на студенческих дискотеках. Бывая там, очень часто замечал, что люди не соблюдают правил приличия. Они просто пришли отдыхать. Зачастую там бывают эгоистичные люди. А здесь те, которым это действительно интересно. Баль звенел апошнімі акордамі, каб у наступным годзе зноў вітаць сваіх удзельнікаў у палацы культуры, дарыць ім радасць новых знаёмстваў і надзею на сустрэчу з той самай адзінай і непаўторнай, з якой захочацца танцаваць і вальс Мендельсона. Алла Маркелова, Иван Белков, МКТВ.